tym wszystkim dzisiaj będziemy robić. Pokażę coś fajnego. No i patrzcie. Bo to nazywa się Explosions. Pokaż. Odkrywamy. Potem malujemy, co chcemy. I potem poczekamy minutkę. No w sumie to kilka sekund. Mm. O, jak widzicie tutaj te bramki, to już się zaczyna robić. No to takie coś. Takie coś. Potem jeśli chcecie malować, to malujecie dużo razy. I teraz na drugim coś namalujemy. Bo na tym. Namalujemy serce. Już zaczyna, tutaj widzicie, już widać. U was nie, ale u nas już troszkę. O, nawet tutaj wam widzę. No dobrze, to chyba będzie już na tyle w tym odcinku. I drugi odcinek coś drugiego zrobimy. No, Pa! pa.